Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ Чӑваш Ен районӗсем 1941-45 ҫулсенче электронлӑ кӑларӑм хатӗрленӗ. Вӑл 30 пайран тӑрать. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче республикӑра районсен шучӗ шӑп 30 пулнӑ. Ҫак кӑларӑма тылра ҫӗнтерӳ туптакансене халалланӑ. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсем кӑна мар, ун хыҫҫӑнхи тапхӑра та уҫӑмлатнӑ. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем документсене хатӗрлес, пухас тата тишкерес енӗпе пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫак электронлӑ изданине пурӗ-пӗрле 615 документ кӗнӗ. Вӑтамран та 20 документ кашни районта пырать. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗрлӗ енсене уҫса кӑтартаҫҫӗ. Вӑрҫӑ пуҫланса Тӑван ҫӗршыва сыхлама салтаксем ҫара кайни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Районсенче пурӑнакан халӑха вӗрентни ҫинчен те хӳтӗлев фондне районти ҫынсем укҫа-тенкӗ яни пирки. Ишлей, Нурӑс, Шӑхасан, Чурачӑк, Сӗнтӗр, Советски, Первомайски, Кувакино, Октябрь районӗсем пулнине чылайӑшӗ маннӑ ӗнтӗ. Ҫапах та вӑл районсен ҫыннисен ӗҫ паттӑрлӑхӗ яланах асра. На протяжении всего военного периода в районах республики была развернута масштабная работа по поддержанию обороноспособности страны, оказанию помощи фронту и бойцам Красной Армии. Для этого среди жителей районов были организованы обязательные поставки государству хлеба, картофеля, овощей, мяса, молока и яиц. Электронлӑ кӑларӑмпа архивӑн сайтӗнче тата социаллӑ сетьсенче паллашма пулать. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.